sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Naimbag nga oras kadakayo amin, papagayam. Namnamaenmi ti kaaddayo iti nasayaat a kasasaad, kabayatan ti inkay panagdengdengngeg. Maminsan pay, pagyamanandakayo manen amin kadagiti komentaryo ket namnamaenyo a nabasami amin dagita. Sapay koma ta dikay tumauma a dumngeg kadagiti sumarsaruno pay a dramatayo. Ti pakasaritaan nga intay idrama ita ket naggapu ken ni pagayamtayo a Benson, manipud Cauayan, Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, ilingednak koma lattan iti nagan a Benson. Tuboak ti Cauayan, Isabela. Nakapagsuratak met gapu ta kayatko nga ibinglay toy padasko a diakto pulos malipatan. Daytoy ket ti nagbalin a trato ti amak kaniak manipud pimmanaw ti inak. Siak ti inauna kadakami a dua nga agkabsat. Ngem ti nasakit, adda paborito ti amami. Diak met ketdi mapabasol ti amak ngamin adayo a nasirsirib ti kabsatko. Kanayon a makaawat kadagiti awards iti pagadalan, idinto ta siak ket awan a pulos. Agngangabit pay ketdi idi dagiti grades ko. Ngem ketdi, adda met dagiti banag wenno pasamak a malagipko a nagbalin met daytoy a nasayaat nga ama kaniak. Isuna laeng ta naminpinsan ti panagbaliwna idi pimmanaw ti inami. Nagsina dagiti dadakkelmi gapu ta simmurot kano ti inami iti sabali a lalaki. Rugiak ngaruden ti agsalaysay. Tatang, adtoy ti grades ko iti second grading, oh. Man? Kitaek man, Sheena. Wow! Very good, anakko. Nagngangato dagiti grades mo, ah. Oh, sika ngay met, Benson. Ayan ti card mo? Adtoy, Tatang. Ne. Ania met dagitoy a grade mo? Puro met wasay. Ay, unay kan. Sika ti inauna, ngem kastoy ti gradom. Imbag pay daytoy adim ta nagngangato ti grades na. Sika nga inauna. Ay, Apo. Ania ngay dagitoy? Basura? Tatang. An-anuek ngay dagitoy, ha? Ha? Oh, adtoy. Ibellengmo ketdin dayta a card. Isu pay a basura. Ha, Tatang? Hoy! Dika agsangit-sangit, nay. Tuno kon ungtanka manen. Agadalka ketdi a naimbag. Maawatam? Wen, Tatang. Ay, dayta. Nalpaskon nga inugasan dagiti nangananmi. Ay, ikabilkon iti kabinet. Hala, awanen. Sorry, Manong. Kitaem, oh. Nabuong ti baso. Sikanto met. Diak met inggagara, Manong. Agpaubbaak koma kenka. Ania ti mapaspasamak ditoy? Ania ti nangngegko a nabuong? Kua, Tatang. Kua, Tatang. Saan a siak. Talaga kadi nga awan nasayaat nga aramidmo, sika, Benson? Panaginnaw laeng, ngem dimo pay maaramid iti nasayaat. Tatang. Tatang. Ania pay laeng ti ar-aramidem? Asino ti urayem a mangdalus kadagita? Siak! Ha? Dika agtunganga dita, nay. Dalusam dayta a naimbag. Siguraduem nga awan ti nabati a riduma. Amangan no matudok ti saka ti adim. Naawatam? Wen, Tatang. Sige, dalusakon. Ala, Sina, umaykan. Bay-am dita ni manongmo. Ta linisanna ti binuongna a baso. Benson, barok. Auntie. Ni, apay nga agsangsangitka? Apay a kasdiay ni Tatang kaniak? Ha? Kanayonnak nga ungtan. Ha? Ay, kua. Amangan no adda laeng parikut ti amam, isu a kasdiay. Pasensiaam latta koma. Ha? Ibagayo man ti pudno, Auntie. Ha? Ni, ania ngay koma a kinapudno ti ibagak kenka, barok? Saannak sa met nga anak ni Tatang. Sabalin sa met ti amak. Ah, Isus, ti la malablabidmo met nga ubing. Saan a pudno dayta. Anaknaka ni Manong Arturo, Benson. Apay ngarud a dinak kaykayat? Apay ngay a ni Sina ti kaykayatna? Apay ngay a kanayonnak nga ungtan? Saan a gapu ta kanayonnaka nga ungtan ni tatangmo, ket saannakan nga anak. Dika koma agimula iti sakit ti nakem no kasdiay nga ung-ungtannaka, wen? Kasdiay laeng siguro ti pamuspusanna a mangdisiplina kadakayo nga annakna. Nangruna kenka, ta sika ti inauna. Ha? Kasta ngata, Auntie? Wen, masiguradok nga ipatpategnaka ni tatangmo, Benson, barok. No apay met ngamin a kasdiay ti tratom ken ni Benson, Manong. Awan met madi nga ar-aramiden diay ubing. Nakasingsingpetto pay. Malaksid iti dayta, nagaget pay nga ubing. Immayka kadi ditoy balay tapno umaynak sermonan sika, Amelia? Manong Arturo, ibagbagak laeng ti pudno. Anakmo da Benson ken Sheena. Anakyo ken ni Manang Alicia. Rumbengna laeng ngarud koma nga agpada ti panangtratom kadagiti agkabsat. Saan ket a mas kaykayatmo diay maysa. Dinak man isuro, Amelia, ta ammok ti ar-aramidek. Ngem, Manong. No awanen ti dadduma a masapulmo ken ibagam, agawidkan. Manong. Ammom a diak kayat nga adda mangbibiang kaniak. Nangruna no maipapan kadagiti annakko. Ammok ti ar-aramidek, kunak manen. Tatang! Adda trabaho. Naawatak kas maysa a manager iti bangko. Kamaudiananna, makatulongak met laengen kadagiti masapsapulyo ditoy balay. Kasta aya. Ay, ket nasayaat ngarud, balasangko. Sika ngay met, Benson. Kaanoka met a makabirok iti trabahom? Kua, Tatang. Imbag pay toy adim. Adayo a nadisdiskarte ngamin ti sika. Sika pay ketdi a lalaki ti pulos a dimo ammo ti agdiskarte. No sino met ti mal-alama? Ala ni Tatang, kanayonyo met piman a dillawen ni Manong. Makabirokto latta met a. Ay, nagadu met ngamin ti mabalin dita nga alaenna a kurso. Ngem dayta pay la agriculture ti innalana. Ania ngay ti trabaho a pakaibatogam iti dayta a kurso, Benson? Agtalon! Imbes a mangopisinaka koma itan, awan a. Ta nababa laeng met a kurso ti ingraduatemo. Relax ka kadi laeng, Tatang. Ta pusom. Oh. Amangan no ania pay ti mapasamak kadakayo. Ken diyo koma tagibassiten ti nalpasko a kurso, Tatang. Ta ania ti kayatmo? Idayawka? Ibagak nga ay na, agyamanak, anakko. Kasdiay? Agyamanak ta nakagraduate ka. Kasdiay? Ken nagraduate ka iti kursom nga agriculture? Anusam ti agtalon manen? Kasta kadi ti kayatmo a manggegan? Tatang? Huston, Manong. Dikan sumungbat. Ala, mangantayo ketdin. Laglagipenyo a saan a nasayaat ti agsubang iti sangoanan ti panganan. Aha, makapawag ganas a mangan no kastoy laeng. Nakaad-adayo manen ti nakaiturongan ti imatangmo, Benson, barok. Auntie. Apay kadi manen? Diak latta matukod a panunoten no apay nga agingga ita, ket kasdiay latta ti trato ni Tatang kaniak. Ha? Diak pay marikna ti panangisakitna kaniak. Imbes nga i-encourage-nak, saan met. Kasla pay ibabanak ketdi. Benson, barok. Ni Sina la ti kanayonna a makitkita. Ni Sina, isu ti nalaing. Isu la ti nasirib iti amin a banag. Ni Sina laeng ti anakna. Ha? Kanayonnak a mapagkumparaen no ania dagiti achievements ni Sina. Ti kayatna, kasdiay met kaniak. Apay, narigat kadi nga awaten a sabali ni Sina, ket sabaliak met? Agsabalikami kadagiti hilig. Agsabalikami iti kayat wenno kabaelan nga aramiden. Kas nakunak idin kenka, barok. Dika koma agimula iti sakit ti nakem iti amayo. Dayta laeng siguro ti pamuspusanna tapno agbalinkanto a naballigi iti biag. Gapu ta mangopisina ni Sina, kayatna a mangopisinaak met. Dina kayat ti kursok nga agriculture. Gapu ta panagtalon laeng kano met ti pakaibatongan dayta a kurso. Ibabana la unay ti panagtalon. Kasla saan met nga isu ti trabahona. Ania? Ay sus, ala, dika madanagan. Kasaritakto manen ni Manong Arturo. Ala, dikan aglidayon. Panunotem lattan a panangdisiplinana laeng kenka ti kasdiay nga ar-aramidenna. Mamatiak nga agbaliwto met laeng ti amayo, barok. Mapasamakto pay ngata dayta, Auntie? Wen, basta itultuloymo ti agsingsingpet, barok. Uray kasdiay a kanayonnaka nga ungtan, pakitaam latta iti nasayaat. Respetuam latta. Ngamin, isu ti amam. Tatang, ni Kenneth, boyfriend ko. Kenneth, isu ni tatangko. Hello! Maragsakanak a makaam-ammo iti ama ti girlfriend ko. Nakatataerkayo gayam iti personal. Agyamanak, Kenneth, barok. Uray sika met, nakatataerka. Talaga a nalaing nga agpili ti anakko, a. Siempre met, a. Adu ngarud dagiti mangibagbaga nga agbagaykami iti anakmo. Ngamin, napintas. Ken guapoak met. Ay, wen, immaykami, ta umay maibaga nga agkallaysakamin ken ni Sina. Ha? Agkallaysakayon kunam? Wen, Tatang. Sorry no kellaat daytoy a desisionmi. Ngem ay-ayatenmi ti tunggal maysa. Diak kayat a mapukaw ni Kenneth iti biagko. Isu a napagnumoanmin ti panagkallaysami. Ania? Ngem anakko. Awan met siguro ti parikut. Balasang ti anakmo, baruak met. Isu nga umannugotkayon. Dika agdanag, ta siakon ti makaammo iti amin. Saankayo nga aggastos. Hello, Benson. Imbag laengen ta immawagka. Awaganka koma met laeng ket. Kasta kadi, Auntie. Kagapgapuk laeng iti trabahok. Kinapudnona, addaak ngamin ita ditoy balayyo. Ngem kasla awan met tao. Nakasera ngamin ti gate-yo. Isu nga inawaganka. Ay, nabarok, naatake ti amayo. Isu nga intaraymi a dagus ditoy ospital. Ania? Ket kumusta ni Tatang, Auntie? Kaasi ti Apo, medyo okay metten. Isuna laeng ta dina pay maikuti ti kannigid nga ima ken sakana. Masapul nga ag-therapy ti amayo. Ti nasayaat, agdiretsokan ditoy, barok. Sige, Auntie. Umayak a dagus dita. Sige, barok. Urayendakan ditoy. Ania? Idiaykayon balay da Kenneth nga agnaed kunam, Sina? Wen, Manong, masikogak ngaminen. Ket kinuna ti inana a nasaysayaat no idiaykamin nga agnaed. Iti kasta, mabantayanna ti panagsikogko. Ngem Sina, ammom met a masakit ni Tatang. Asino ngay ti mangaywan kenkuana? Asino ngay ti kaduana ditoy balay? Ammom met nga adda trabahok. Oh, di sikan ti mangaywan kenkuana, Manong. Ania? Agikkatkan iti trabahom. Dika agdanag ta sustentuankayo met. Ibagak ken ni Kenneth, ta mangtedkami iti pang-allowance-yo. Ha? Diak la ketdi kayat ti agaywan iti maysa a baldado. Isu a sikan ti mangaywan ken ni Tatang, Manong Benson. Ania? Talaga kadi a panawandakon, Sheena, anakko? Pasensiakayon, Tatang. Idiaykamin balaymi nga agnaed. Iti kasta, mabantayan ti inak ti panagsikog ni Sheena. Pudno ti kuna ni Kenneth, Tatang. Ngem, Sheena. Pasensiakayon. Ngem diak kabaelan ti mangaywan kadakayo. Isu a ni Manong Benson lattan ti mangkadua kadakayo ditoy balay. Dikay agdanag. Ikkankayo met iti kuartayo. Ikkankayo iti binulan nga allowance-yo. Ket dakami ti makaammo iti panagpa-therapy-yo. Anak, saan met a masapul a pumanawkayo. Pangngaasim, ta agtalinaedkayo ditoy balay. Nagadu ti dramayo. Umaykan, Sheena, mapantan. Adu pay ti nasken nga aramidek. Diak kayat ti mataktak. Iti kaano man, diak kasapulan ti kuartayo. Ti laeng met presensiayo ti masapulko. Dakayo ti ragsakko, anakko. Ti kayatko ket agdedennatayo a sangapamilia. Pinanawannatayo la ngaruden ti inayo. Ita, panawannakami met ken ni Manongmo a Benson. Tatang, saan met a mabalin nga agdedennatayo agingga tungpal biag. Addan pamiliak. Isu a masapul a lumasinkamin ken ni Kenneth. Husto daytan kunak met. Ala, umaykan, Sheena. Sige, Tatang, mapankami. Saan. Dida koma panawan. Pangngaasim, Sheena, anakko. Tatang. Addaak laeng ditoy, Tatang. Ikarik a dikayto pulos panawan. Benson. Tatang. Pakawanennak, Benson, anakko. Pakawanennak koma, barok. Tatang. Pakawanennak iti kinalpitko nga ama. Huston, Tatang. Dikayo agsangit. Amangan no ania pay ti mapasamak kadakayo. Ala, agkalmakay laeng. Pangngaasiyo. Ania ngay ti makunam ita, Manong Arturo? No asino ti inul-ulpitam idi, isu ti mangay-aywan ita kenka. Ngamin, pinanawannaka met ti inay-aywanan, insaksakit, indaydayaw, ken impatpategmo nga anak. Amelia, adingko, mababainak ngaruden ken ni Benson. Mabainka gapu iti saan a patas a panangtratom kadakuada. Kasta kadi, Manong? Nga uray kanayonmo nga ungtan ken ikumpara ken ni Sheena, ket awan pulos nangngegmo a sao manipud kenkuana. Kinapudnona, kasla ni Alicia ngamin ti makitkitak no makitak ni Benson. Gapu kadi ta agkakaingasda unay iti asawam? Wen, ket saan a mailibak dayta, adingko. Ay sus, Manong. Ania a klase ti panunot dayta? Ginuram ti bukodmo nga anak, gapu laeng ta karuprupana ti inana. Ammok a biddut. Ngem isu laeng ti ammok a pamuspusan tapno malipatak ni Alicia ken tapno maibalesko ti pananglukona kaniak. Ngem sabali met ti napasaktam. Ken saan laeng a dayta. Dakayo met laeng nga agama ti agsagsagrap iti dayta nga inaramidmo. Dakayo met laeng nga agama ti marigrigatan. Nangruna unay ken ni Benson. Manong, awan basol ni Benson iti inaramid ni Manang Alicia. Dayta koma ti imulam iti panunotmo. Wen, basolko ti amin. Dakesak nga ama, gapu ta nagpapasak ti anakko nga awan met basolna. Pagbababawiak itan dagiti inararamidko. Diak ammo no mapakawanak pay ni Benson gapu kadagiti saan a nasayaat nga nararamidko kenkuana. Nasingpet ni Benson, Manong. Ket ammok a mapakawannaka. Panagkunak, saan pay met a naladaw ti amin. Agpaimbagka ketdi. Agpapigsaka. Iti kasta, maaddaankayo pay iti gundaway tapno makapagbanding nga agama. Ket masulnitam dagiti nagkurangam kenkuana, Manong Arturo. Kalpasan ti makabulan a panagtherapy ni Tatang, nagimbag met laeng daytoy. Sinmaranta ket manipud idi, mayaten ti tratona kaniak. Nagbalinkami a nasinged. Masansan ti panagbandingmi. Pasaray agawid met ditoy balay ti kabsatko kaduana ti pamiliana. Iti agdama ket adda meten pamiliak ket naparaburankami met iti dua nga anak. Banag a pakaragsakan unay ni Tatang. Ngamin, saanmi a pinanawan. Ket ditoykamin balay a nagnaed kadagiti apokona. Makita ken mariknak ti nalaus a panangipategna kadagiti annakko. Inkarik iti bagik a diakto pulos aramiden wenno iparikna ti nagbalin a trato kaniak ti mismo nga amak kadagiti agbalin nga annakko. Diak met ketdi nangimula iti sakit ti nakem, ngem no maminsan, malagipko latta met dagiti inar-aramidna kaniak. Ngem uray no kasta, ipatpategko unay ti amak. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan, toy pagayammo, Benson. Kenka, pagayam Benson. Pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam. Agbalin koma nga adal kadagiti ama ken ina, wenno kadagiti nagannak daytoy a pakasaritaan ni pagayamtayo a Benson. Ditay koma agbalin a favoritism. Ngamin, ditay ammo ti mapasamak kadagiti sumarsaruno pay nga aldaw. Patas koma laeng ti agbalin a tratotayo kadagiti annak ken apokotayo. Maipalagip met laeng daytoy kadagiti aunties ken uncles tayo ken datayo amin. Ala kastan, pagayam Benson, ket kablaawanka, ngamin uray kasdiay ti napasamak, nagbalin met laeng a naurnos ti nagbaetanyo nga agama. Ket ita, naragsakkayon a sangapamilia. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayamtayo a Benson, ditoy laeng programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagut kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.